Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin resmi memperpanjang pelaksanaan penerapan pembatasan kegiatan masyarakat level 4 hingga 8 Agustus 2021. Perpanjangan PPKM level 4 diputuskan melalui rapat tertutup nang menghadirkan instansi terkait wan pakar epidemiologi ULM di Aula Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 2 Agustus 2021. Pemerintah Kota Banjarmasin resmi memperpanjang pelaksanaan penerapan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 4 hingga 8 Agustus 2021. Perpanjangan PPKM level 4 diputuskan melalui rapat tertutup nang menghadirkan instansi terkait wan pakar epidemiologi ULM di Aula Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 2 Agustus 2021. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahakan, perpanjangan PPKM level 4 ini sesuai dengan hasil evaluasi selawas pelaksanaan dalam seminggu ini. Bila kasus COVID-19 di Banjarmasin masih meningkat, sehingga menjadi catatan bagi pemerintah kota. Dalam perpanjangan PPKM level 4 ini, pemerintah kota, ujar Ibnu Sina, akan gencar melakukan sosialisasi 3T atau testing, tracing, wan treatment. Selain itu, pos penjagaan di tiga titik di Banjarmasin, yaitu pos penjagaan Kayu Tangi, Sudimampir, wan perbatasan Pal 6 akan terus dilanjutkan wan ditingkatkan. Dalam penerapan 3T, jika ada urang nang terkonfirmasi positif, maka seluruh keluarganya atau nang pernah kontak mata dengan nang bersangkutan untuk dilakukan tracing wan surveillance. Sesuai dengan hasil rapat tim Satgas COVID-19 Kota Banjarmasin hari ini yang dihadiri oleh semua Forkopimda, kemudian juga masukan dari pakar dari Fakultas Kedokteran ULM, dan juga laporan dari pelaksanaan dalam sepekan ini, memang sudah banyak yang kita lakukan terkait dengan protokol kesehatan, tapi angkanya masih tinggi. Oleh karena itu, kita sepakat untuk memperpanjang PPKM level 4 Kota Banjarmasin sampai tanggal 8 Agustus 2021. Dengan catatan bahwa perpanjangan waktu ini untuk mendisiplinkan, ya, mendisiplinkan penegak prokes, kemudian yang kedua untuk menegakkan 3T, yaitu testing, tracing, dan treatment, sehingga pelacakan kita bisa harus dimaksimalkan lagi, kemudian angka-angka ini bisa diturunkan. Walaupun dalam skala PPKM mikro, RT-RT yang masuk zona merah itu hanya sekitar 15 saja. Iya. 15 saja sebetulnya. Tetapi memang kita harus tetap waspada, sehingga kami melibatkan Majelis Ulama Indonesia. Tadi kami minta juga kepada tokoh masyarakat, tokoh agama untuk berpartisipasi, mengingatkan masyarakat dan warga kita, termasuk juga penegakan prokes di sosialisasi yang sudah kita laksanakan dan juga penegakan di pasar-pasar, di apa namanya, pusat-pusat tempat yang bisa menjadi potensi kerumunan, sehingga 5M itu harus menjadi tanggung jawab kita bersama. Tapi untuk yang 3T-nya itu maksimalkan petugas kesehatan kita. Ibnu Sina meminta Satgas Penanganan COVID-19 tingkat kecamatan, kelurahan hingga RT untuk terus melakukan sosialisasi melalui siaran keliling agar pelaksanaan PPKM level 4 nang kembali diperpanjang ini berjalan sesuai aturan.